Is mise Eòghann MacLeòid, agus 's ann à Dùn Èideann a tha mi. Chaidh mo thogail ann an Dùn Èideann, ach 's ann à Bràgar, taobh siar Leòdhais, a tha mo mhàthair is teaghlach mo mhàthar. Is mar sin, thàinig mi dhuileach is ag obair ann an Leòdhas. An toiseach air an taobh siar, agus tha mi air a bhith a' fuireach ann bhon uair sin. Is mi manaidsear leasachaidh, is tha mi ag obair do bhuidheann leasachaidh Chòrsadar, a tha stèidhichte eadar Siabost agus Talla Mòr is Talla Beag. Tha mi fortanach gu bheil gach latha eadar-dhealaichte. 'S e conaltradh really, sin an rud a tha cudromach mun obair. Is mi an link eadar bòrd stiùiridh agus luchd-obrach agus a' choimhearsnachd. Tha Còrsadar an sàs ann an a h-uile seòrsa obair leasachaidh anns a' choimhearsnachd. Tha iomadh project a' dol, 's e sin aon de na h-obraichean a th' agam, feuchainn ri airgead fhaighinn a-steach airson projectan a ruith, no goireasan ùra, rudan a bhios feumail dhan choimhearsnachd. A bharrachd air sin, tha seirbheisean eile againn a' dol, mar eisimpleir, thòisich sinne seirbheisean Covid bho chionn dà bhliadhna a-nis, agus tha sin a' sealltainn mar a tha buidheann mar Chòrsadar, mar a tha iad a' feuchainn ri freagairt air na feumalachdan na coimhearsnachd. Saoilidh mi gu bheil obair leasachaidh chànain agus obair coimhearsnachd, tha iad ceangailte ri chèile, agus bho chionn dà bhliadhna a-nis, chuir Còrsadar air dòigh plana Gàidhlig foirmeil. Is ged a bha diofar iomairtean a' dol thairis na bliadhnaichean, bha e math structar agus rudeigin foirmeil a chur air dòigh, a tha a' sealltainn pròiseas aig a' bhuidheann, aig Còrsadar, ri obair leasachaidh. Can leis a' phlean Gàidhlig, tha e ag innse an dòigh-obrach a bhios againn a rèir leasachaidh chànain, is tha còignear co-dhiù den luchd-obrach a th' againn, tha iad fileanta leis a' Ghàidhlig, agus mar sin 's e àite math a th' ann do luchd-ionnsachaidh no daoine eile a tha a' tighinn a dh'fhuireach anns a' bhaile, àite math dhaibhsan a bhith a' cluinntinn agus faighinn cothrom bruidhinn. 'S e rud beag a th' ann ach tha sinn a' faireachdainn gur e adhartas a th' ann agus toiseach tòiseachaidh co-dhiù. Gach dreuchd anns a' bhuidheann, feumaidh iad a bhith deònach Gàidhlig ionnsachadh. Ach sin lèirsinn a th' againn co-dhiù gu bheil a' chànan, gu bheil sin uabhasach fhèin cudromach. Ceangailte ris a' phlean Gàidhlig, cumaidh sinn records air na tachartasan, gu bhith tachartas a' gabhail ruith anns a' Ghàidhlig, dreuchdan a tha a' cleachdadh Gàidhlig no far a bheil Gàidhlig riatanach, pròiseactan a tha gu bheil amas Gàidhlig a leasachadh, pròiseactan a tha a' feuchainn ri tachartasan no iomairtean eadar-ghinealaich a chur air dòigh. Sin an seòrsa rud, 's dòcha, as urrainn dhuinne a bhith a' dèanamh. A' gabhail ris an obair a tha sinn a' dèanamh co-dhiù ach ga dhèanamh foirmeil agus, 's dòcha, nas soilleire. Is cuideachd sin fhoillseachadh dhan a' choimhearsnachd agus ga chur air beulaibh daoine gum faic iad na tha sinn a' feuchainn.